نزيد شنو؟ Voilà، هذا direct، هذا اسمه zipper هذا، mais هذه اسمها pencil case. Very good. هذه اسمها، هذه اسمها pencil case، وهذه اسمها zipper. يا لا عيانة، هذه اسمها zipper، هذه اسمها، هذه اسمها، هذه اسمها، هذه اسمها marker. هذا اسمه pen، هذا pen. اذا حبيت تكون spécifique نقولوا blue pen، parce que الزرق، blue pen، blue pen. هذا blue marker. Voilà، هذا marker، اذا حبيت تقول blue marker. Very good. وهذه pencil case، mais la couleur تاعها؟ Purple pencil. Purple، purple، purple pencil case، purple pencil case. هذا هذه اسمها، very good. Donc هذا pencil case، zipper ولا purple pencil case، blue pen. هذا، وهذا copy book، copy book. وهذا grey pen. Green، ماشي grey، green، G R double E N، green، green، green pen. هذا red. Red pen. Red pen. شو اسمه ذا؟ صوت هذا تكون عيان ما تحكمش، كيما ترشني ما تحكمش. هذا green، كيما سينا green pen، وهذه blue pen، وهذه blue pen، red pen، green pen. الحمد لله. وش معنى؟ Black pen. الحمد لله. Noir pen. Noir pen، black، هذا noir pen، صح. وهذه؟ هذه Masturbation. Masturbation. الله يمسترك ربي ان شاء الله. هذه اسمها؟ Pencil. Pencil. هذه الله يفنسلك ربي ان شاء الله. قالت pencil، قلنا هذيك، هذه اسمها هذه؟ Pencil. Pencil. هذا هو pencil، قلم الرصاص، pencil، pen كيما stylo، pen زيدو برك cil، pencil. هذا قلم الرصاص. وهذا قلنا black pen، red، green pen، blue pen، red pen، pencil، pencil، noir pen، black pen. وهذه اللي فوق هذه اسمها cap، كيما الكاسكيطه تاعك انت هذه كتعطيني هذه، هذه cap، وهذه ثاني cap، وهذه تاع ال marqueur ثاني، هذه الخيلات هذاك فوق هذه bouchon، هذا اسمه ثاني cap، cap و cap. هذه بصح chapeau، chapeau كيفاش يقولوا chapeau؟ Chapeau يشي hat، very good، hat، very good. Donc cap، cap، voilà. هذه ثاني اسمها cap، ال bouchon هذا تاع الماء، bouchon cap، تاع ال marqueur cap، تاع stylo cap، وهذيك اللي لابسها تاني هنا اسمها cap، وقرعه cap، mais هذه اسمها hat. Voilà، very good. ماشي chapeau، chapeau français، hat. Donc في هذيك اسمها Cap. Cap، cap، very good. وهذه اسمها؟ هذه اسمها cap، very good. وهذه اسمها ها ما قلتلكمش، هذه اسمها ruler، ruler. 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 إيه، donc كيما عندنا pen، بعد عندنا pencil هذا، بعد عندنا pencil case، هذه مقلمة pencil case هذا، وعندنا ثاني cap، وعندنا هذه المسطرة، هذه المسطرة اسمها ruler، R U L E. R. ايش اقصد؟ ايش اثنين؟ شو؟ يا.